An·seng bongsa katta dongkuasa, nang·ni gimin name talkujasa, chingade North-ni pantesa, jatchide kokdal neng·minjasa. Hello, ripengrang, da·o an·ching video-ko hai an·ching start ka·emna niatchengna mo. Hai. Joljol an·ching video-ko start ka·emna niatena. Ratio mai ong·a? Me·asa sakgni. Nang·na bala daksmaia. Ai. Ga·suenga? Waldam. Tuisa me·jokjara me·chikara. Wow. Nigimne gana china gimikan TikTok ong·enga da·o dipet. Na·simang maikai nikenga? Video comment ka·bo. Francis Nayam. Normal ba TikTok. Ba. Chola sokoni bronara. TikTok sa video-rang bilongen ga·suenga. Ki·sarangba TikTok donga. Wow. Music bilongen ga·sua. Skako sagana demo. Ba normalara. Namkalaia normal ba. Jeani ong·srangjamo. Agre ong·ja namkalaia. TikTok ong·aia mo. Iasa bro-ni gitkosa ga·sugen. Bini part-o ga·sugen. Ai namkalaia ring·a. Wow. Aiyo, nika, nika. Bilongen video quality nama. Yes, saba. Kan·dika demo, skirt kan·dika, skirt. Kisa rongkalatna ong·achim skirt kan·dikea. Sandal juta gimikan TikTok ong·a, namaia. Tangni rame kero, na·simang maikai niken. Wow, cholaba ga·sua. Dongkuasa, nang·ni gimin name talkujasa, chingade North-ni pantesa, chingade neng·minjasa. Bini part-ko bilongen ga·suenga an·tangde, na·simang maikai nikenga, comment-o ka·pabo. TikTok. Wow. Ai, gana chinarangba dingtang rorenga demo. Bata badro roenga. An·tangni nike nikkuja Garo Hills-on ia biapde, indakoba ma·si ma·si dakenga romo. Na·simangde nikengano, angni member-rangde mo. Wow. Indakemna ripengrang, video-ni giminde maiko agankugenmo, video-de bilongen ga·sua namaha. Na·simang maidake nikenga video-ko, na·simang comment ka·bo, comment box-o na·simang jekoba, jakoba na·simangni skako comment ka·bomo, indakemna an·tangde bilongen namnika ga·suenika, na·simangni skao sajokdemo, jebongbo ripengrang da·alni video-ko inon dontongaignok aro matchotata dakaino an·chingdemo, mikkangchi ga·sugipa video-rangko ma·sina sikgenchim na·a, ianona video-ko nijokde nijok subscribe ka·emna dakchakatpabomo, na·simangko mitela, chakchike video-ko nianina. Bye bye.